Christmas Rav Nouzian paan khou ruina ramhmei guay ni laatow the, meic guayna khou neihlamei tuang chuzaenghmei tuang suaihiam naimei sw di tho. Rikdei tangmei neihlamei Christmas Namdailong Baptist Church, Rongmei Baptist Churches Council, Cachar, 25 Charabu 2025. Mi tuang program tei howmei sw di khou. Kumna zayloumei tei ding a bammei Priscilla Panmeipui ruina zaylou puni the. Kumna pari pei tei aniu khou dungc a bammei piu pei kazanc Sarum Ngasa khou Ziandailiu Rongmei kamei ruina pari thalou puni. Latpy tei Jisu Khrista ngamparymei Ravguangc. Laanc patmei lu khang hymdaih lu number 113 tei zauclouna guang khwan o. Laanc patmei ravsuai aniu guay tuang Church Executive swna bammei Zangthuanpou kamei laalou puni, tithaymei ganv nai puni, puat kat khang kalumloumei, aniu guay tuang deacon swna bammei Azailuipu kamei laalou puni, nuh gaymei lu tei Women Society zat khang laalou puni, Bible pamei lu Gaisintheiliu Guanmei kamei rui palou puni, pari ganv pari pei piangmei lu, piangmei tuang ravsuai Mathiu Kalumna karianglou nimei, aniu guay tuang Church Executive swna bammei Ringzualipou ruina kariang laalou puni. Ntaw ta kai nimei tuang program duan the, na aniu laanc patmei tuang ravsuai, lu khang suan chaplou khang hymdaih lu 113 kandih khou neihlamei nai diu. E 4x4 mei tei meic guayna dingthauna suan chamlou khou dungc kai dat kan e tw thei aniu tuang laanc patmei tuang ravsuai tei mei tuang bam khou laalou mak sw the. Meic guayna dingthauna suan chamlou khou. Kaipouc Jisu khou the. Meic guay lungc khou bam chamdan de. Kau le di rui tuan de. Kau le di rui tuan de. Kau le di rui kata tuan de. Kandih khou neihlamei nai de. Hallelujah, hallelujah, ngampri rimei Ravguangc, kati khim daina bammei ni pu Poubauhmei, nang ta pangan makna daina thuanc ku the. Seikum 2025 tuang tingkum khou Poubauhmei, neihlamei tuang Christmas tei sei hei kabungmei tuang tingmik swna, nang rui zay guang tanglou the, mi hei nang tuang zauzian nang tuang suaihiammei, mi tuang kandih ram khou ryanra ryanriumei khamnammei ruina padik, chunsi zaengsimei ruina padikna naina bam khwan sini, nang bam aniu guay tei thu heikummei guay khou tei ruina gulou the, thalou the, kanlou the, nang ta pangan makna thuanc ku e. Mi tuang hall khou guang bammei maansei kathuicna lu khou, nang tuang tingkauh tuang zauc paan tei zauc kailou o. Aniu tuang service tuang duan guay, aniu pumc guay nang khou sinlou e. Nang ruina kakum kaganv guayna hei sinswlouna Poubauhmei, neihla dang gaymei nang tuang suaihiamna tawmei tuang khwang ganv tiswlou pu tho twmei Poubauhmei nang khou sinlou the. Ntaw ta kai kanimei tuang program khou nai bammei tuang participate swlou nimei tuang maansei kathuicna mi lu khou ni nang tuang Bumaengh tei ruina lamluailouna, nruanghlou khalouna, Poubauhmei, nang rui nzianlou bammei tuang lam gay tei laatowmei tiswlou bam padiu khang, guang bammei mei maansei nunc lu khou ni the, khatni speaker swlou nimei, zaylou bammei, kalum huayneylou khang kage nai ni guay khou Poubauhmei taanc key nimei tuang duan guay hei nang makmei suanmei rui nang khou kat gulana, huayney bammei ravsuai guay nang khou chuna dauna thanalou pu tho twna, ram guay, bammei Ravguangc, aniu paap zaeng khou rui theina ri, Nazareth pu Jisu Khrista zanc khou tiigutna nei e. Amen. pat thu e, kalum chuina thu lungmei khang ta. Tau thu aniu tuang service tuang duan hei lan patlou kan the, aniu tuang mathangc khou ta kai demei sw khou, tithaymei ganv hei reyna tiilou ni the, function chairman secretary ramh ge the, baihmei kage naimei tithay lungmei guay tei tau kaganv laaloumei sw di the. Thuanc ku the, kaganv tiiloumei khang ta. Mi guayna, neihlana bammei khang the na, ning the, sei, lou thuan kaganv gaymei, aniu ta damcloumei, aniu na mipu Ravguangc ruina, aniu panty, ningting gaymei tiilou dana, mi guayna Christmas ariumei khang ta, mi guayna thuanc ku bammei kan the ning the, kumlana, aniu tingzin ta kai da ning tuang program tei palou nina the, 25 ganv gu, 2025 Christmas tingzin tan duan. Kaganv pung pungu khou tei ma bell bailou da puni, ma hui tei zayloumei, Pou Deibi Kamei, mei rui na zaylou puni, ama aniu pari pou ruina, aniu tuang superintendent, Sunday school superintendent, R Poukham kamei ruina, pari gay phungclou puni the, latpi rui Jisu Khrista, tingsaengzaengpu, ma aniu lan patmei lu, hymdaih lu khou kasing, 118, tei ma swan cham puni, kum kani thei lan patmei ravsuai tei, aniu tuang, chakhwang swmei deacon, Guizu mei ruina kumna lan patmei ravsuai laalou puni, kum kani thei tithaymei ganv nai the, mei tiluai de kani thei, nuh gaymei lu, Sunday school, Sunday school ruina, nuh gaymei lu, mei guayna khang phungc puni the, ma Bible pamei RK Zianchuilung kamei ruina Bible palou puni, mi tiluai kani thei pari ganv, pari pou laalou puni the, ma piangmei lu, piangmei ravsuai, Matthew kalumna, karianglou nimei, aniu tuang church executive sw bammei, Zumsa Pou mei ruina, aniu piangmei, kariangmei ravsuai tei kum laalou the, mi tuang tingzin tuang service lam tiluai puni the, kumlana, aniu mi tuang service luai da kani thei, zingbangc charuangc kariumei ganv khou tei, lead swlou nimei, zaylou nimei Sunday school staff khatni student guay biak thang rui, mi guayna bam suina bam nuh kha, zay suina zaylou puni the, mi khang ta, Sunday school committee, department guay kani, kiningtow ta pi tuang the, kumna, kaikhunc khou, paeng thang rui zianmei, Reverend swmei nunc, kaikhunc khou ruina, paeng thang guang bam e twmei nai the, information tiilouna pu o, guide volunteers nunc guay khou tani ma salou nuh e, kumna akhou ni salou nuh the, kumna, tau hei ganv, gaysina thu kum sa guanglou bam the, mathau kummei sw tang makmei, nai bam puni, mi tuang information tei dinc kadailouna, akai khou ni, sei kum hei paeng thang rui ngai khang guanglou bam e twmei tei, guang bammei tuang kasing tei, ma, salouna pu o twmei hei program committee biak thang rui thaylou pi tuang the, thuanc ku the. Tithaymei ganv khou church a tui ni kumna tithaymei ta ni e, tiningtow kalui na ni e. Tiki thu tarik 30 nungc hei, aniu phuamling tuang general body meeting tei nai puni the twmei tei kumna tiningtow kalui na tamei tuang the. Tarik 30 nungc hei, phuamling tuang general body meeting tei nai the twmei tei guayna, ningtowna bam khang, amu mak khang tei kumna tiningtow kalui na tamei tuang the. Kumna phuamlingmei nunc, pang kazang kha ta dat nimei nunc, guangna bammei guay ni, talou makna, phuamling tuang meeting hei aniu active member nunc guay, mei phamei nunc guay thu, mi tuang phuamling tuang meeting hei kazauh chuyna kazauhlou khang, mei guayna khou kumna tithayloumei tuang the, kaganv rui na khwang sakiu khou kahow khang the. Aniu ta kamei ganv guay khou khwang ruh khulou e, khwang ruh khuloumei khou tei khwang ruh khat meeting e, mi tiki sei kum thu, khwang sakiu khuloumei tei khwang sakiu khou meeting hei kum kahow khang the kumna. Aniu tuang meeting hei, kadam kathumh khou, kadam kanei hei guang tang kanei tu kumna meeting hei takei puni the twmei tei aniu kumna lou bammei tuang e. Kumna tiki meic rana guangmei khou ta dim ti mak ni nuh mak twmei zaeng rui na, aniu tuang meeting rey thang hei simple majority sin tang mak kumna meic rau si si kumna meeting the. Kumna luai nian luaimei ganv khou hei, meic katinna bamlouna, latding thuk thukmei kumna laalou the. Kumna hei ti sw dam mak khang sakum thu khwang sakiu zaymei kahow puni the kumna guayna guang suina guanglouna, aniu sei kum tang kei kummei guay ni, meic guayna, kathai cham dat kumlana kum kaluai tang kei da rui kei da nimei tuang duan guay ni, kaguayna kathayna kaphian lana, Ravguangc tuang guangcdic tidai khang, Ravguangc hym tidai khang, meic guayna tuang siamruai sw khang, dimchuina dimlou khang, phuamlingmei guay khou mei tingguang chuina guanglou khang, phuamlingmei zat ruina kumna tithay kaguayna bammei tuang the. Tithaymei tuang ganv khou function secretary zat thanmei pat nimei tuang program duan khatni church zat thanmei mak e, naimei meeting na nimei tuang duan khou salou kan the. Taw thu mathangc khou ta kai dammei sw khou, puat kat khang kalummei tuang ganv hei laa khou, mei tuang ganv khou, mi guay tuang deacon swna bammei, Zailui pu kamei ruina, mei tuang puat kat khang kalummei tuang ganv khou na bammei sw the. Guayna, ti bam kai bam kalum khang. Nkau khang ring bam Ravguangc, ngampri rui pu, tingsaengzaeng Ravguangc, Poubauhmei nang rui, mi kandih damh khou rui naina bam bammei Ravguangc, u Ravguangc Nac Mpouh Nthanmei kathumh khatna swmei Ravguangc khou, Poubauhmei, kachung chuimei, Poubauhmei Jisu Khrista, Ravguangc zanc puak khou kachungmei, ti hei Poubauhmei mi man kandih ram khou hei, maansei lun swna lungcguang khou ruina 100% hei tiilou, khatni 100% hei Ravguangc nang tuang swna na, nang tuang swna kazaymei dai hei tinzatlou lana aniu khang ruina twna, hei mei bam khou dang guang tangcloumei Ravguangc ta daina thuanc ku pi tuang the Poubauhmei. Hei kumna Poubauhmei thowkumhmei ruina star hei zauc lana zuanna ta bammei ni, Bible rui ningtingmei nunc ganv thumh ruina zuan e de taw thu, hei tei ni ramh khe Poubauhmei. Kakai kaikhun khou bam pi twn tei, wanchuang nga danc thau kamei nunc guay tei, kakai khou Jisu bam the twmei bam dilou tuang e. Twmei hei kabah thei chuina danc bam ni nai, sa na rui thay makna danc bam ni akai khou Jisu Khrista lungc bam the, hei twn the twmei tei kabam dilouna taanc bammei ni mpeyna naina bam the, kumna the, mpeyna neihlamei thuanc ku tuang the Poubauhmei. Kumna sei ni, ningtingmei nunc guangna tii kanmei tei, kaman kungmei kachaeng, khatni agau, mundui nam gaymei, phungc guang lana, ryanmei tuang, ngampri ring Ravguangc, ning thini twmei tei, guangna katlou lana ta kan the, twmei tuang Nthanmei Bible kahylou the Poubauhmei. Mi hei, tikumna, aniu guay taanc tam ngam mak bam khwan sini, aseilou thuan hei, Poubauhmei Jisu Khrista nang hei aniu tuang phuamling khou guangna lungclou the twmei tei, thaymei nunc guay ruina zuan guang lana mei khui huayneyna, katuang puat kat sindui sialan, khatni ganuang panu khouringh khana, mpeyna kung kamei tuang pa guay tei, nang khang rui tw phungc guangna kalana bam tuang the. Mi nganv khou Poubauhmei cha le, maansei guayna lungning khou nang tuang Bumaengh Nthanmei rui lungclou lana, nang tuang ramzian ta kasing chak lana, nang ta thuanc kuna bam khang, maansei guayna lungning tini kakham lanc patlou tho twna kanei tuang the. Hei kumna tiguang bam tuang parui guay suaihiam lana, kaipouc nunc guay khou kakhun thuan kuni siamei dilou. Hei kumna sei tiguang loumei suang bu buna guang datmei ganv khou ni, gayna tipan tei sindui silan chaeng gaymei tiilou, khouringh khou na nindui nda gaymei tiilou, hei na ramna Poubauhmei ningting ta gaymei tiilou, twna Poubauhmei nang tuang neihla zaeng gaymei tei bu lana, tiguang nang tei chaeng gaymei tiilou, ta Ringhpouc Jisu Khrista nang khou kabu lana, huayney tuang the. Mei sinpiu thau lana Poubauhmei nang guangcdic khang, mei hymdaih khang tiswlou khang, sw nthanlou khang le, suaihiam gay tiilou puni khang rui, aniu khang rui theilouna ringcthau ta kanmei, Nazareth Jisu Khrista zanc khou kaguay thuanc kuna huayney tuang the. Amen. Ala khan salou pa. Kaganv how kan the ta khat tina. Lu suan ni guang puni ke. Rammei, tina salou nimei naimei twmei kiu. Rammei town ni ramh ma, ruina city ni ramh ma, village ni ramh ma. Prak hakmei tuang nam sw guang puni kum. Yang ruina, how nunc guay. Tapat tabammei aram kaluang chaeng hei, aram ni rana tuang chaeng ram ke. Hei khui, tazuang tazu ni tapat ta khou the. Hei khou ruina, baban nunc guay ni kumna ta bam e. Kumna gari hei, chaeng kathan siang tu khui, thau nimei ni gay puni. Hei khou rui sada zauc khou twmei ni nai puni. Hei kumna zaeng khou ruina, section mai na, lau nunc guay hei, zauc chuina, zingbangc kalan hei. ngai lungc khou zauc suina zauclou twmei hei ni sa bam e, kaikhunc guay rui na ni lau nunc guay ti ha, mpeyna siansuina sialou khang salou ni e. Lau nunc suang sin suimei nai di de, heikumna gari thow bam nunc guay hei chaksinna thowlou twmei salou ni tuang e. Gari thow lam ai ta thow bam gay sikanmei na thow pat thow bam la de. Thaymeipu rui na, karapou rui na, taipui rui chamlou e. Abuang nang gari thow tuang, ai gari thow meipu, guang o guang o sana. Mpeyna gentleman nunc guay, sundai nunc guay de, meic rammei cha baihmei nunc de, kawna ai guang ki cha ti zaeng na pari ra the. Sei gari mbamei tingmei oi, bui zaeng tu chau po. Gari mbamei tingmei nai de, sa tu. Heikumna, chum chum thei de. Kakhan mak tu e. Nang gari thow ti tho, na khou saloumei na de, mei thu kumna. Nang gari thow thay the twna, sai chum de twna, nang neihlana, nang kumna ta bam e. Kummei ki thow thay makmeipu rui na nang ta guang baek puni ni twmei thei ni nang lungning khou louna thow ni ne. Mi ai lungning khou thowmei gari tiki, mei hei mung ta makmei khat the ni. Ntaw nsamei ran chumna thow bam ta tin chum makmeipu rui na guang diang kasi. Heikumna zaeng mpeyna kummei hei ni pat bam. Christmas khou mpeyna cham guay chu kang khou accident hei gay bam kum the. Zaeng rui na kailuang lung hei ni kum guay. Zauc suina, zauclou twmei tuang la bam, kumna sa bam tuang the, ram khou ra, kum zauzian tang khou rui na, progress hei tingkum tingkum khou kuna bam e, education khou pu. Aniu guay living standard khou ni the, heikumna asa lu sang guay khou ni, dai thau khou tei kamei guay, aniu guay, kalai, ni kage nai twmei tini salou ni tuang e. Nagan suam khou rui thauna, mpeyna kailuang lung khou nthan thingmei neat and clean, mpeyna khou rui thauna. Aram mei kalai, mpeyna dai. Asa lu suan ni the, ram guayna kalai, kage nai e, twmei salou ni tuang e. Lu suanmei ni, nang ni, aniu guay. Mpeyna kalai khou kage nai e, twmei salou ni tuang the. Heikumna, Tam khuay nam kang ta, kumna guangna lung the. Meic lung ta kamei kamei rui nzianmei, nam nam original khou bammei nunc guay ni, lungda swmei friendship sw lana, guang bam ni nai gay nunc e ka tei secretary ni sa kan e. Mei tei luang chuyna, luang o. Hei khou rui na guang bam nunc guay lungning khou ta, aram ni the twmei tuang lungning khou tei ninglou o. Hei khou rui na arammei nunc khang suang sing gaymei tuang tei, tan sam, than sam, suan sam twna, nsam theilou twmei tini salou ni tuang e. Heikumna duang da swmei nunc guay rui ni duang chuyna duanglou. Hei khui tingzin, lou thuan tingzin kala nai ta zuang ni nai puni, Kasarimei, Dianmei, Naanmei, Ratbungsimei, Assamese-mei, Taimei, aniu Ruangmei, khui mpeyna kariu pi bam e. Kum zaeng rui na, namlam guayna guay tabui tuang lulung khou bammei, tabui bam cho mi hei, boundary khou bam tuang the, border the. Heikum zaeng rui na, mei kum guay tuang lungning tei rilou lana, karana gari thau pu lungning tei kumna, mi bammei tabui bam cho twna number one khou thaylou lana, nangniw duang chuyna duanglou tho twmei tuang na bam e ni, dingthau khou, kena salou nina the, kumna guang bam nunc guay, baih baih tuang ni guang guay tei, neihlana ngai chuilou bo, service guay khou ni kumna chuyna guanglou, aram ni the twmei tei, taloulou bam tei, mpeyna neihlana thangc khang sam ni ding the twmei, mi akailuangc ni the, mi anam ni the, tuang church ni the twmei lungning tei, lou lana nangniw ni lulou khou pu twmei nangniw guang thaymei tuang activities ni kumna, mpeyna kha, swchuina swlou pu tho twmei tuang tei, tina kha kumna salou tuang the, thangc ku the. Lu gaymei tuang lu hei Women Society zat ni na, loumei sw de tho, mapui guay ta. Palou kai pu tho. swan suina swaloumei pui nunc guay, khatni kinglouna bam gaymei, chakhwang swlouna dinthaulouna bam gaymei, phuamlingmei guayna ta guanglouna bam gaymei guayna ta thuanc kumei ndauh e. Meic guayna kaluai dana, kabam kabam tei dungc gay la dat kan e thei, bat hi daina hiulou dat guay khou. Tau thu mathangc khou tat gay damei sw khou, Bible pahmei, lu gaysin thai liu guanmei, kamei rui na, Ravguangc tuang gaychamv, nasiam gaymei tuang paloumei sw di khou kum khat kan tiilou tha. Asei lou thuan, meic guayna rui king sam zauc samlou khang, Reymei Peter 1 tuang 12. Reymei Peter 1 tuang 12. Tingkauh thangc rui ndiu gaymei Bumaengh Nthanmei paan rui, gaychamv dihmei nunc rui ntaw nangniw khou dincloumei chamv hei nangniw dinc kasuak bammei tei kaniw khang hamh e. Nangniw khang e twmei Ravguangc rui kaniw khou ndauhlou khwan e. Tingkauh baanchara nunc thay nimei kiu ni hei the. Reymei Peter 1 tuang 12. Tiiloumei pui khou Ravguangc tuang siam gayna tiiloumei sw kan di the. Asuina paloumei, meic kaina ru puni Ravguangc tuang siam gayna tiiloumei sw di the. Atau thu pari ganv hei guang puni the. Anei biu pai rui na khou tuang pari kaganv samei duimei kamei rui na laaloumei sw puni. Gaymei lou thuan. Guayna dungc kailou ta. Asei tingmik hei, neihla liangmei tuang tingmik the, meic guayna khang. Kumna tau hei pui simei neng guay rui na, lu nuh kaimei lu, ncham kung sik, kantuina swalou kha the. Asei hei Centre Church thangc ngai ta kanmei guay tei, men nunc guay ta sansimei nunc sw the. Lu gaymei kaniw tingtow kan mak khe. Kumna, asei mi lu hei, guangna swan chuyna swan bammei pui nunc guay ru kani Ravguangc tuang gumei tuang suaihiam tiilou kan diu tho. Ngai ganvna guang taanv chin twmei ganv khou, lu kungmei ncham lana, hei di kam nuh gaymei thiak khou suan kailoumei twmei hei, Ravguangc rui na kaniw khou pumtan tiilou tina re twmei hei chak pat the. Mi lungning khou, kaniw lu khwan swloumei ganv khou neihla langna meic mikdui pat khang ni sw ta re. Asei hei mi kumhmei tuang platform khou, ai kumhmei ta tiding towloumei, Ravguangc ta reyliangmei swna, daina thuanc kumei ndauhmei tuang the. Asei mi ding khou guang dingna bammei hei, ntaw lu suan kei kanmei pui nunc guay rui na, ata, mi tuang ding hei tiilou towlou khang, kadaw samei tiiloumei tuang ding the, kaniw ta ni daina thuanc ku e. Kumna asei hei, mi kumhmei thungmei tuang tingmei khou, athei khou dungc rimna bammei, ahu khou dungc hym hymna bammei, chakhwang swmei zianmei nunc guay hu khou, ai ding khang biupuimei ram mak ge. Kumna, mbut ding khou kaithauloumei puat akhat ta, phay thau lana muan khu phungna, tidung tiding chiri iloumei kumhmei tuang de, atuang sei pari ra nimei hei. Kumna, Ravguangc tuang gaychamv dinc chuyna dinc nimei nunc, dinc nuhmei nunc, mpeyna athei khou, ahu khou, dungc patikna bam e. Mi kumna arammei muktimei pari nai e. Kachampu khat rui na, champu nang ni tei la sau, tei la sau, pu ti nai tei. Zauc thaymei hu khou tei la sa si, na samei kumna ni. Ramh thaymei rui dungc patik athei ahu gaychamv dinc nuhmei kasing gayna nai bammei ganv khou, ai kumhmei ta, mi kumhmei kadaw samei tiilouna, tidingloumei twmei hei, Ravguangc zauzian ni e, meic guayna tuang zauzian ni de. Hei kumna asei rui na, last ni sw bam nuh the. Kumna guang datmei ganv khou, dingtow mak bam dat ni nuh the. Reymei ni reymei, khamhmei ni khamhmei ni sw bam nuh the, sei tingmei hei. Kalam thu, mi tuang tingkum ni mbu ku khit khitna bam the, meic ramh thay, meic ramh thay thu kai khit kai khitna bam the. Kumbei zaeng rui na, guang datmei ganv azuh khou thu, dingtow mak bam dat ni nuh the, asei dingtowloumei hei, akhang ni sangay daihmei the twmei la the. Hei kumna, ai mpeyna ni ai, kumna lu zam rui suanmei kumna, aram neihla ai sa thay mak ge twna samei kumna ni, neihla langna gaychamv hei dinc chui dat ngam mak ni nuh bam nuhmei tuang nai the. Kumna sa chui kan sa chui mak kan Christmas pari pei the twmei tei meic guayna ruina nking chuina nkinglou khang the twmei lwm the. Kumna ai lairik thay mak theologian na mak ta bam sini thu, Ravguangc tuang Bumaengh ruina zaylou pi thei layna lat isalou puni twmei thu ai lwm the. Heikumna sei hei lat baihmei gayna sa bam khang ni kaganv nai palak the. Heikum tina Bible latkaeng tei aniu kadam lan cham makmei hu khou, taw hei meic tow swmei pui ruina ni scripture tei pat chuina palou kan the. Kummei tiki ai ni program khou hyloumei tuang latkaeng na ti thu, pakeylou da ni e. Tingkum khat kahu nungc tabui tuang program khou cho Women Day khou ni, ai Bible pa palou zat zat makna atuang pari luailou kanmei khat nai e. Mi khang tei taw nganvna alungning khou aho, pari ramei nunc ruina Bible palou makmei twmei hei suaimei tuang khat ni the twmei arana, kumna ninghan dat ninghan lana bammei nai the. Kum twna sei thu, kaganv nian bam khou sini ai ni Bible latkaeng ta palou da ni the. Isaiah chapter 9 tuang verse 6 khou tei, aniu khang anganv na kiu pualou the, na pou khat tiguang the, katuang dihsinmei tei kabou khoulou puni, kata kiu charynmei, zayloumeipu, zayloumeipu twmei hei kabah guang tangc cham ge na lairik thaymei nunc sana bam e. Nchamloumeipu, ncham chuiloumeipu twna kawmei rui gut dungcmei e twna sa bam gay e. Kata kiu charynmei zayloumeipu, ngamparymei Ravguangc, tingsaengzaengpu, nchunzaenghmei guangc na twna kaw puni. Ravguangc tuang thanmei lat chuloumei kathuicna khou Ravguangc siam gayna tiiloumei sw kandiu o. Ta khana pi bung keylou kho. He Ravguangc, apum alung guay nang bai lou the, nang rui ata dinglunglouna, nang tuang Bumaengh Nthanmei phaan khou zaylouna, nang latkaeng hei nthan nang chumna tiisalou o. Kingna bammei zianmei kathuicna khou ni suaihiam laatow khang khalou tho. Jisu zanc khou suaihiam lay e. Amen. Kumna, Ravguangc ruina aniu ta gulou nimei tuang chamraeng lungc khou tei asei aniu Christmas swna bam tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista hei mi kandih khou puatlou mak ge thei aniu Christmas sw ni karam mak ge. Ravguangc ruina chamraengloumei tuang lungc khou tei asei aniu khungai, neihlana khungai sw keyna bammei tuang the. Mi kumna maansei na taw gulou dat nimei tuang chamraeng, raengmei tei ti hei, tingkauh baanchara nunc rui ni thay nina ntinna zauc e twna sa e. Taw hu khou atowpui ruina pakei kamei di the. Aniu maansei nana nunc ti hei, Ravguangc ruina gulou dat nimei tuang chamraeng swna bammei ta ti hei, thay nimei kiu, tingkauh baanchara nunc ruina thay nimei kiu hei ti di the twna sa e. Kumna, aniu ta gulou dat nimei chamraeng twna sa bammei kiu tabui kum tana cho twmei aniu katina ningtow khou, Christmas ganv khou Eden tikuan lam ni sa mak nuh makmei tuang gaanvsaekc nai e. Heikum tina, Eden tikuan twna sa bammei hei, Ravguangc ruina damcchuina damcloumei tikuan khat e tu e. Mi tuang Eden tikuan lungc khou thei, thingbang kalun how kaimei kazat mpeyna tithaulou e tu e. Tingthay ni tu gay tu gaymei tingthay kazat mpeyna tithaulouna nthan e tu e. Thingnung panung ne, aniu maansei ruina suangctu suangczaeng nuhmei tuang thingnui panung kazat mpeyna tithaulou e tu e. Mi tuang Eden tikuan tei mpeyna how gay sikmei tikuan swlou khang e twna sa e. Mi khou tei, Ravguangc ruina kata luina Adam le Eve kanei ta damclou lana mi tuang tikuan ta tii phualoumei tuang the. Kummei ganv khou, mei tuang tikuan khou tei, nangnei ning swna baihbaihmei tingthay guay tho, rey tu tho tiki, kachung khou thau bammei tingthay ti thu nangnei tabui nungc sin tu nuh mak ge de twna, Ravguangc ruina kadih siat siatloumei tuang, kadih bing bingloumei tuang lat the. Kummei tiki Lucifer twna kawmei nrui karapou sa bammei tei, Lucifer twna kawmeipu rui na zaeng neih khat kanei daeng khou guang the. Guangna Seitaan rui karapou tw rui na, Ravguangc rui ningmei tei tigay khang, thugay khang, kamei hei plan sw guang tuang the. Lucifer tw rui na Eve khou tei sa the. Ravguangc rui na mei pikuan lung khou nai bammei tingthay guay hei, tu riu twna salou bo. Nang nei ta kumna kadilou bo Ravguangc rui na, twna Lucifer tw rui na Eve khou than the. Ramh guayna thu nang nei ning sw tho, tingthay guay ni tu nimei guay tu tho di. Kachungmei thingbang khou bammei tingthay tei tu nuh mak ge twna Ravguangc rui kadilou e. Twmei twn tei Lucifer rui na chance akhat lana na, o, mei twn the ai taanv sw nimei twmei Lucifer rui na thay the. Kumna mi zaeng rui na Eve ta kumna hamh mak ge, Ravguangc samei tei. Mei tingthay tei tu ti thei, sigay thaymei pat pan the, ningting pat pan the, Ravguangc kum puni ti the, kum ti thina mei ti thu tu riu kan sa tuang doi, twna Lucifer tw rui na Eve ta thiam the. Kummei ganv khou, neih khat khat rui na ni mei Eve tei, mei kachung khou thana bammei tingthay tei, tu gay hak ni kumna, tu nina thu makung guang baza the. Seitaan rui na maansei taanv thiam boumei ni, aniu rui na kahawmei twn tei thiam bou e twna sa e. Kummei ti thu Eve hei, mi tuang tingthay ta tei, tu ni luai kiat ni kum bam twna khwang e. Seitaan rui guangna sa rap e ganv khou, kamei tu ni thau luang rap the tu e. Tu ni rap the tu e. Tu lana, kamei ni, kamei rana tumei na rap nga, kaganv khang damcloumei Adam khang ta ni, asari mei ram tu gay e, tu nang ni tu tho tu tina, Adam tine, kanow lat piuna tu dat rap the. Hei kanei kakhou hei, kanei rui na Ravguangc lat ta piuna lou ni tuang e, Seitaan lat ta thu, nang khou ta pat kanu, anei ta guang thiam bam nuh mak ge twna sa nimei lat bam khou tei, Ravguangc lat ta sw taanv len, Ravguangc lat ta sw muh len lana Seitaan lat tei la rap na kanei hei paap khou kailoumei tuang the tu e. Heikumna Ravguangc rui na Eden pikuan rui na Adam le Eve ta, ala hei ganv the. Kalam thu kanei paap taanv the, Ravguangc lat ta piu mak len, Lucifer lat pi len the, kum timei zaeng rui na, Ravguangc rui na kanei ta alay ganv tuang the. Ravguangc rui na alay ganv namei tu tabui kum tina, Adam le Eve kanei ta karaeng tuang hamh gay. Kanei rui tatmei paap ta the, Ravguangc rui karaengmei twna sa e. Ravguangc rui zauc khou, ramhmei kata, gay makmei azuh nai bam sini, paap twmei hei Ravguangc rui zauc khou, karaeng liangmei puat akhat the tu e. Heikum tina, Ravguangc rui na, hei di nzianna kungna damcloumei, kalunluina damcloumei, kathiu mbunloumei nai tei, alay ganv kan the, Eden pikuan khou rui. Heikummei ganv khou Ravguangc hei mpeyna kalungning hei kabiu the tu e, kalungning bak the tu e. Kumnamei zaeng rui na, as, mei hei, takumhmei thiak khou maansei nana na ti hei, gulou dat khou twna sw ni twna, Ravguangc rui na kakhan lana, maansei nana ta gulou dat khou ti ti tho, ana mpouh kahak ta ti ti hei, kandihmei maansei nunc pang khou tiiguang lana, kaniw ta guloumei tuang taanv hei, kaanna mak ti nuh ta ram khe twmei, Ravguangc tuang chamriak sw thau ti tuang the twna sa e. Heikumna, maansei na ta gulou dat nimei tuang chamriak twmei khou hei, Poubauhmei Jisu Khrista ta ti hei mi mbaanv khou ndiu guangmei hei, Ravguangc kamei rui na, ningmei theilayna, kahak katuang raeng khou tei makung phatmei tisw khang, kata tiipuan guang tuang e twna sa e. Heikumna, tingkauh guangc rampuan, Poubauhmei Jisu ta puan guangmei tuang thiak thu, bai tap tapna puan guang e. Kalam khou thu, kamei ta puan guang puni the, kandihmei ta guloumeipu sw khang, Poubauhmei Jisu Khrista ta kandih khou tiiguang puni the, maansei pang khou, twmei lungc khou tei, mpeyna Ravguangc tuang chamriang hei kazauh the. Kumna tingkauh guangc bam paeng gatlou du lana, Poubauhmei Jisu Khrista hei liumei lwn swna swthui makmei na kumna, Bethlehem khou, guay kai khou, guay kuak guay gipui kuak khou puanclou tuang e twna sa e. Kumna thaymei nunc ruina sa bam e, aniu rui YouTube khou zauc tei ni how the. Bethlehem gaeng zaeng khou tei, tauhlang tauhlang, phui thiu thiu thiumei tauhlang gayna nai e twna sa e. Heikumna, aniu ruina aniu kaidaeng khou, kailauna sw lana guay bangmei za ta ram mak ge tu e. Bethlehem khou tei, kaniw kandih khou taw nguan ni gay e tu e, tauhlang tauhlang phui thiu thiumei ni gay e tu e. Kum twna, lauziu daenghmei nunc e, kum kummei tang tei zip e tu e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista tuang puanc guangmei ni, mi tuang tauhlang phui thiu thiumei khou tei puanc guang e twna sa e. Tabui zaeng khou heikumna tingkauh guangna hei, heikumhmei na biak liangmei thiak khou puanc guang tu cho, twmei aniu ruina thaylou khang. Kalam thu, aniu maansei nana nunc paap bangc swna, paapmei maansei swna lungc bammei pang khou, tingkauh thangc Ravguangc tuang guangna khat swna katik kahymdaihna, kasin kangeina, tingkauh baanchara rui sing sing, trumpet rui trumpet, hym hym guang e thei, aniu paapmei nunc hei, Poubauhmei Jisu daeng khou guang ngam ni karam mak ge. Nki ta ngam kani de, twna hei Ravguangc rui thay e. Heikumna aniu ruina thay gay khang, tiang nunc hei agay gi tho tho. Tiang nunc ta agay gina bam khou tei maansei ruina guat swlou e twna, tiang ra khou tei guang thei, tiang guay pak than thiak khan ni de. Kummei tiki tiang ta gulou nimei thu tiang cham ruina guangna na guat si tiswlou khang de. Heikumhpui zaeng ruina aniu maansei na paapmei nunc ta gulou dat nimei tuang chamdaeng phey hei ne. Pu Ravguangc ruina kana mpouh ta ti hei, lungcsimei lun sw, suthui makmei lun sw, liu kei niamh keina aniu pang khou tiipuanc guangloupui tuang e twna sa e. Mi hei lungcsi chang lana hamh mak ge tu e. Lungcgaymei Ravguangc na the. Joseph le Meri kanei tei, kanei kai ramlung tabui cho twmei thu aniu thei tang mak ge. Kummei tiki Ravguangc tuang raeng thu, lungcgaymei kasin kangeina, lungcgaymei thiak khou kau rau rauna, guang gaymei tuang thiak khou tei guang e thei, aniu maansei guay hei guang ngam lang nimei nai ti zaeng ruina, Pu Ravguangc ruina kana mpouh ta ti hei heikumhmei liu keimei lun tei tiipuanc guanglou tuang de twna sa e. Kumna kata puanc mak, kata puanc guang puni the twmei cham hei, tingkum ting sing ting thangc ruina, Ravguangc tuang muhzwng nunc guay khou tithay kasuak guang tuang de. Tithay kasuak guangmei khou thei kazanc nganvna phuang galouna puanc guang tuang di the aniu guang Jisu Khrista ti hei. Kamei ta puanc guang bi ganv khou kazanc khang Jisu twna phuak puni twna sa kan the. Kazanc hei Emmanuel twna kau puni twna sa kan the. Mi guay tei, u, thangc ruina dinc kasuak guangmei guay tei tina fulfill tiswloumei tuang the twna sa e. Poubauhmei Jisu Khrista guay kai khou, guay tu pui kuak khou puanc guanglou kanmei tei twna kumna sa e. Heikumna kandih guangc guay puanhmei ganv khou, aniu daeng khou, aniu kandih khou Prime Minister sw bammei Modi ta puanc guang ni khou, ganv khatna rui sini, Modi ta puanc guang pun the, kandihmei guay guangc sw khang twna ganv khatna sini dinc kasuaklou bammei ni mak e. Zauczihna phu bammei ni mak e. Kalam thu, kaniw guay thu, kandih mbaanv maansei swna puanc guangloumei tang ruina, kaniw tuang ningting luan theilayna, meic paimei public guay ruina, o, Modi hei Prime Minister sw nuh the twna kapuang kulou twna guang swna bammei tuang de. Heikummei tiki kandih guangc guay thu kum bo. Mata khan tuang guangc lam sw thu, kaniw tikhym dai the. Kaniw tat thau nimei ganv khou, kaniw dungc nimei tuang plan tinganvna check swluai, swluai, swluaina sw e. Kumna saengmei daihmei ruai karuh runa swlou e. Kaniw rui guanglou dat nimei kandih khou tine, riu sui patuang, riu sui patuang, sarinna rim riu, riu sui, riu suina lungc bam e kandih guangc guay hei. Heikummei tiki thu, kaniw guay hei, kaniw tuang guangc lam sw thu, mun kumna tuai ngam kanimei tuang de, mun kumna tuai ngam kanimei tuang de. Kaniw guay tei mi mbaanv khou thu guang swna, kaniw tuang tikhym hei daina bam the tiki, kaniw guay tei Jisu kalwmlou mak ge thei, Tingsaengzaeng tuang ryanramei mei guangc khou tei kaniw kadaeng kadaeng puni e. Kummei tiki aniu guangc, tingkauh khou thangc rui tii guangmei aniu guangc Poubauhmei Jisu Khrista thu, liumei lun swna, swthui makmei lun swna guang bam khwan sini, Poubauhmei ruina sarin, sarin, sarinmei tuang taanv mpeyna talou e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang katik kahym thu kandih guangc guay khang suang dai tak tap e, nkauh tak tap e twmei tei sei ningtow cham khang nimei tuang the. Hei kumna Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc ling e twmei hei mei kandihmei maansei guay ruina thay nuh khang, kamei ta puanc guanglou rap khou ruina aniu daic thaumei kumna ni, kamei ni khit khit khitna daic thau lana, tingkum tamruh mbu hei kandih ram khou lungclou the. Mi lungclou bammei ganv khou hei kamei tabui taanv talou cho twmei, aniu tuang pastor nunc, deacon nunc guay ruina dinc chuimei dinc bam kamei la bam di the mi lam hei. Kummei tiki ai ni kaganv la bam zaeng hei sa ni the. Poubauhmei Jisu Khrista mi mbaanv khou bammei kan khou, kamei rui sarin sarinmei tuang taanv taloumei twmei hei, mphanhmei guay ta kamei rui tigaylou e. Mi ganv khou mphanhmei guay ta the maansei guay ruina, chaphan chanimei tuang layna, maansei guay ruina kadaeng guang deng ni makmei tuang layna the. Kailuang khou ruina gubang thangc suan ganlouna karana suang tu suang zang ta bammei layna the mphanhmei twmei hei. Heikumhmei si kanmei tuang layna, mphanhmei layna ta ti hei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina, pu ni tii tu mak ge, dui ni loulou bam mak ge, kummei tiki, kalat paan khou ruina mphanhmei guay ta gay kan de. Mi kiatna, mi kandih khou, khouringh khou na, kakhwan chu e tiki kalun how ma. Maansei ta ni kalun kakhwan chu the tiki kalun how ma twna, si gay twmei how pang ngam nga bammei mi kiatmei nunc guay ta ni Poubauhmei Jisu Khrista ruina tiihowlou tina, neihlana ta kamei padik nai the. Tingkum ruhna, tingkum tamruhna chat chat nauna guang dat ngam mak nga kalaeng khou na zip ding zip dingna bammei pu ta ni Poubauhmei Jisu ruina kalaeng guang lana, nang gay dat ni pu tha twna thanmei ganv khou, ai gay dat ni the tiki, ata mi zeibuk hei phungc keyloumei maansei mak ge. Akhang suang zauc gaymei nunc ruina, baanchara ruina dui tei key kahina kalung rap ri ganv khou, ai key ngam mak bammei dap hei key rey kan tiam, key rey kan tiam, key reymei guay thu gayna tat dat kan tiam tiam the. Ai thu key ngam makna gay dat ni si gay dat ngam makna bam tuang ni the twna, meipu ta rui sa daw ti ganv khou, nang zi laa thauna nang kai ta thu, kalou rap ti ganv khou ni, rambaihmei ni vitamin kang la pi tuang ni khat si mak ge. Tiitulou bammei tuang ni mak ge. Poubauhmei tuang latkaeng paan khou ruina, tingkum tamruhna tachat suanna bammei, nauna bammei pu ta ni, kazi laa thauna kakai ta ting khou rui ta kan the. Heina ram mak ge, ravsic gutna, maansei luan pat mak nga, kasa buang patna, pundung daengna bammei nunc guay ta ni, Poubauhmei Jisu ruina, ravsic guay, kalung khou bammei guay ta tei, alay ganlou kan the, chuzaenghmei ni lamei panty swna lungc kan e. Heina ram mak ge, naumei ta tigaymei padik nai the tiki kaganv ta puni the. Heikum tina, Lazarus theihmei phuploumei tang zaeng padeih tangmeipu ta ni, Poubauhmei Jisu ruina guang lana, tiring thaulou kan e. Hei kiu rap khatna sini baihmei sw kan mak ge. Kakai maansei nunc ta, Lazarus kai maansei nunc ta, taw daeng thingna bammei tei, laaganv thu twna sa twna, laaganvlou rap pui ganv khou, kamei ruina tingkauh thangc nang thaulouna Pu Ravguangc khou huayney e. Nang hym tidailou o. Nang hym tidai khang ai ta nimei tuang di the twna huayneyna, Lazarus, thau thau pui ganv khou, Lazarus tei zay mak si thau the. Kata phey nuaina ruina kabiatloumei guay tei phungcna pat tuang the. Kakai maansei guay ta ri patlou ti thu, twna ri pat ra, Lazarus tei ringcthau dat kan the. Heikumna mei Lazarus ta tiringcthau pi nungc tei meic mpeyna rui how kan e twna sa e. Heikumhmei sarin sarinmei tuang taanv hei kamei kandih khou bammei kai ni talou the. Heikum twna kamei ta ti hei, ngampri rimei Ravguangc twna kawlou pi tuang the twna sa e. Heikumna na kamei ta puanc guanglou rap mak khou rui thauna, Cross khou theiloumei nganv, theihmei khou rui ringcthau datmei nganv hei, karana ryanramei guay tei, karana katuang responsibility swna phungc the. Kamei cross khou thei nimei ganv khou ne, meic ganv khat na rui si phungc kha dat ngam makmei tuang ryanramei tei kamei ryanra kan the. Poubauhmei ta rey bi ganv khou, ntanv ruina kakhuay swlou lana, ntanv khuay gaulou lana, Poubauhmei Jisu ta lat thanna katham bammei tei ni aniu meic guayna how the. Kathamna bammei tei, that pat dat ri the, katei bam bam phaduak phaduak phaduakmei tuang, luai ta ruina, mei tuang riang ta ruina Poubauhmei ta lat than lat thanna, kathak kazanc tei kathang duak duakmei tuang riang ta ruina kathamna sw kaimei tuang e. Kumna kata reymei, kata sinuimei, kata malamei twna charynmei tuang kamei khaenglou kanmei tuang the. Tei sukloumei rui tei sukloumei, sinuimei rui sinuiloumei. Hei kumna kamei cross khou thaeng thau nimei ganv khou tei ne, nzat mbai bammei kahowmeipu nai ta ni katuang cross daeng khou tei kanei tuang cross ni louna bam the. Hei kummei tiki sam samna sa kei rou kho. Kaihowmei nai, taanv si taanvmei nai ta ti thu, zuatpi hei kan mak ge, riangbuk ta ruina karakna kanei ta thu khaenglou tuang de. Mi kaihowmeipu nai tuang cross tei ni lan pat mak ge twna sa e. Kummei tiki Poubauhmei Jisu Khrista ta thu riangbuk rui karakloumei na ram khe. Kaphay kanei khou ntatmei ruina hianlou e. Kabaanc kanei khou ntatmei rui hianlou e. Kata cross khou thangc thau ni khou, sau ruina phiat, sau luai ruina phiatloumei tuang pirun tei, Poubauhmei Jisu pi khou run suaina run kei dat mak khe. Sau rak timei thu, kumna runloumei ganv khou kai ngam mak khe twna, kum timei thu kai nuh khang tei hui twna run kei twna, kazanc tei kapi ki ta run thau duak lu duak twna zeimu zei kha run kei kan e twna sa e. Heikumhmei tuang aniu maansei ruina phungc ngam makmei tuang ryanramei dam tei kamei phungc lana, kamei theicloupui tuang the. Heikum twna, katuang dih sinmei tei kabou khou lou puni twna sa bammei tei heikumhmei tuang e twna sa the. Meic rui phungc ngam makmei puat, meic rui ryanra kanuh makmei tuang lam ryanra, meic baihmei nunc khou swlou makmei tuang kathiak, achuk simei thiak tei Poubauhmei rui khou talou kan e. Kummei tiki, kara karing pat makna aniu ta nzian pi zaeng khou rui kamei khaenglouna, cross khou theicloumei phau theiclou tuang the. Sei Christmas tingmei khou Good Friday pary ra bammei hei duty kapei ba la ni twna ni ning bam nuh e. Tiki thu, kata ti hei ngampary rimei Ravguangc twmei twn tei, akhatni katuang dih sinmei tei kabou khou lou e twna samei tuang point tei sa pat khang kage nai bi zaeng khou rui sana bammei tuang the. Ravguangc ruina aniu maansei na ta gulou khang sanraeng thaumei pang khou, kamei mi kandih khou tingkum tamlu mbu bamlouna, kaziap nunc guay tanduak lana, charyn charynmei tuang taanv kan kanmei tei ni pu di the. Kummei tiki mi ting suang thukmei thu, kamei cross khou theiclouna, theihmei ta ngamlouna ringcthau dat kan e twmei hei, Poubauhmei tuang, Pu Ravguangc tuang raeng pang khou daic liangmei thu liangmei raeng the twna sa e. Mi tuang katuang raeng tei, Poubauhmei Jisu Khrista ti tipuan guang lana, cross khou ti theiclou lana, paap ta ngamlou, theihmei ri ta ngamlouna ringcthau dat kanmei tuang raeng guay tei, Poubauhmei ruina mi hei taanc pat khang the twna, Jisu Khrista ta mi kandih khou tikei nimei ganv. Kumna, Ravguangc ruina katuang raeng pang khou, Poubauhmei Jisu Khrista ta thei khang khatni thei lana ringcthau datmei tuang taanv talou mak ge ti thei thu, aniu guay tei ne, theihmei khou rui ringcthau dat ni tuang mak khe tu e. Heikumna katuang raeng aniu ta gulou khang raeng thaumei tuang raeng pang khou tei, cross khou theiclouna ringcthau dat kanmei tei, kamei ruina ning guang kanmei tuang heikumh khang, heikumh khang, heikumh khang twna kamei raeng guang kanmei tuang raeng guay tei, kalung tinglou tang kanmei tuang taanv tei, cross khou theiclouna ringcthau dat kanmei tw ruina, katuang raeng pang khou tei daic liangmei tei katuang lungcting tei tiguang tanglou kanmei tuang the twna kumna sa e. Heikumna Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc ruina aniu ta hei di kan zian kazian ruina, kana mpouh ta ti hei dakloumei tuang mak a, aniu phaan cross khou ryanra khang khang ndiu guangmei Ravguangc na mpouh hei katik kahymdaih liangmei Ravguangc the. Kandih guangc guay ruina taw hei Russiamei President pu Putin ruina nawmei ta, malaria nawmei ta tigaylou kan ni tei kamei rui twmei khukcham ni khat si mak ge. Americamei Prime Minister ruina theihmei ta tiringlou kan e twmei cham ni khat sinsw mak ge. Nangniw meic guayna chu bo. Americamei Prime Minister ruina theihmei khat ta tiring thaulou kan e twmei meic guayna chumei nai ti banzai thaulou zau. Mak ge ni. Meic guayna daw suina dawlou o. Heikumna kandih guangc guay thu, kandih ram khou thu, charynmei tuang kaniw ta ngam siu swna, chakhwang swna, kadanloumei rui, riu suiloumei rui, padikna lungc the kandih guangc guay thu. Heikummei tiki Poubauhmei Jisu Khrista thu tingkauh guangna, tingkauh guangc bam ganlou du lana, katik kahym guay ganlou du lana, ramh khat sa hamangmei kumcna, kandih ram khou guang puanloumei hei tabui zaeng khang rui cho? Nang aniu ta, aniu meic guayna ta, nang aniu meic guayna ta nzianpui zaeng khou rui kamei ryanra khang kan tuang e. Ai tan nang ta gulou ni pui zaeng khou rui, liu keyna, suthui makmei lun swna puan guangloumei tuang e. Meic guayna le kum ningtow chamloumei tuang the. Heikumna aniu ta gulou khang ruina kapumc bak paloumei twmei hei, mei kandih khou meic sw ngammei tuang taanv thu ramh ling the. Ai ne, ataw suaihiam mpouh hei, kabam khat thu maansei phat hei ta guay ta nim kaduailouna bam the. Mei nunc ta tei ranlou khang nang taw suaihiam mpouh ta tii mak nuh mak khe tu e. Meic phay ta swluai nina bammei khou tei, nang taw suaihiam mpouh kamei karana ruina, theiclouna mei nunc guay ta ri patlou khou twbi zaeng khou, ai khat si nuh ngam palou ding e. Ai kumlou ngam palou ding e. How guang dungc bammei mei guayna ni ngam palou e twna ning e. Kummei tiki Pu Ravguangc thu, kamei rui kungduna bammei kana mpouh khatna, kathei kahu ni lu nai, mpouh nai, baihmei twmei mak e. Ravguangc na mpouh kalu khatnamei ta daklou mak nga tii patmei twmei hei, nang le aniu ta gulou khang puan guangloupui tuang the. Aniu neihla zih bam hei, aniu kata thuan zih bammei hei aniu khuay hak e. Aniu kata thuanna neihlana kazauzian singchakna, Poubauhmei le, ai hei ringc bam san nang khang di the twmei sandauh patlana, Ravguangc rui ningmei khou tei lungc ngammei nai khwan ni ti thu, mi kumhmei guay ta sanggaymei nunc the twmei kumna salou nimei tuang the. Mi kumna aniu khang ruina khaengloumei, theicloumei, kapumc bak patlou bumei, aniu ta gulou ngammei twmei ravbaihmei khat si mak khe. Poubauhmei Jisu Khrista kamei na ruina aniu ta, aniu khang rui khaenglou e, aniu khang rui kapumc bak patlou e, aniu khang rui kapanty tii balou the, aniu khang rui kazei kung tamei tuang zei tei tikeylouna, aniu Ravguangc na sw tow bammei hei, Poubauhmei Jisu kazei paan khou ruina aniu Ravguangc na sw towna bam tuang e twmei tei kumna tina ningtow chamlou nimei tuang the. Heikumna na, mei kandih ram khou hei simei gay makmei twmei hei padikna naimei kandih di the. Heikumhmei kandih khou nang tuang cross, atuang cross laa thauna Poubauhmei thei lay ngammei twmei hei kaman kumhmei tuang panty the. Kummei zaeng khou ruina aniu panty hei Ravguangc khou kagut kaluailou khou, heikumna Poubauhmei ruina aniu khang taloumei twmei hei charyn charyn tiimei tuang taanv hei taloumei twmei hei kamei na de. Kandih guangc guay thu kum bo, kandih guangc guay thu kata vote tiikulou kan e ti thei, Kakhang bo tiimei nunc khang si zauc thuy dat ngam mak ge. Tii makmei nunc tuang thu zauclou pi lat nai dat mak khe. Boi ku tha ku the ti thei, kata kachu ariu khang charynmei ram kung kung tuang ni the. Aniu kumhmei rui na gaanv ruh kuna kata ariu ni tw bam tina, Modi ta ariu khang aniu kumhmei rui gaanv ruh ku bam tina, rammei talou ni ta mak ge. Kummei tiki aniu guangc Poubauhmei Jisu Khrista thu, paapmei nunc ta, sw thuy makmei nunc ta, nzianloumei Ravguangc e. Aniu swnu tigayloumei Ravguangc e. Aniu paap kuakloumei Ravguangc e. Aniu direct kata kachu ngammei, kachu nuhmei Ravguangc the, aniu Ravguangc thu. Kandih guangc guay ta, tingkum ruh, Modi ta kachu nring khang aniu ta bam twna khat sin kachu riu ngam twna mak ge. Tiki Poubauhmei Jisu Khrista thu, aniu pang khou bam bam rammei Ravguangc ni the. Aniu rui na kahawmei guay, aniu rui neimei guay, kading kading khou tiilouna bammei Ravguangc ni the. Hei di gaymei Ravguangc ti hei, asei aniu neihlamei Christmas tuang kamei khou, kata thuanc chuyna thuancna bam khou, kalat king chuyna kingna bam khou twmei ni, kumna ningtow chap ta nimei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista hei, katik kahym daic liangmei guangc the, guangc guay pang khou daic liangmei guangc, nkauh liangmei guangc the. Heikumna, Ravguangc na swna puanc guang mak khwan sini, kamei hei liu kai niamh kailoumei twmei hei aniu khang ramh guayna para hei nchamlou pi tuang ni the, tuang the. Heikumna, kamei Jerusalem khou guangc sw khang, guangc swna gut khou tini, takuan ta kamei sa mak ge, guipuang ta sa mak ge. Ai Jerusalem khou guangc swna gut nimei nai hei guipuang chamdalou o, takuan chamdalou o twna sa mak ge. Tiki, maansei rui na mala liangmei, pang liangmei gada, aniu kummei pangmei ti hei alei gada de, mei ni, mi guayna. Mei tiki, Poubauhmei Jisu rui na, mi pang liangmei, mei rui mala liangmei khouringh gada ta ti hei, Jerusalem khou kamei guangc swna gut pi nungc tei, kamei piu kan e. Gada ta aniu nunc thi de. Gada ta aniu nunc kamei the. Mpangmei, luammei, lungcsimei, lungcgaymei, kada mak nga, Poubauhmei Ravguangc khou aniu ta nzianlou the. Aniu ta, gada ta piu chuyna piulouna gada nimei nunc ti thu kahym daic ncham kan thina ni. Hei ti kumna, Jisu Khrista rui na aniu khang theicloumei, kamei rui guangc sw gut pi nungc, guangc tuna gut pi nungc, gada ta piu chuyna piulou kan e, mi nai ti thu kandihmei guay rui na, chakhwang swna phey bamlou e, lungcsimei guay rui na thingnui panung tadan nung bamlouna ti, tiguay kan the. Hei nang, nang phay gut khang de, mi gada thu karaeng e, li ti gu nuh mak ge twna sa kan mak khe mi nunc ta. Gada ni kahym daic ncham kan the Poubauhmei Jisu le. Hei ti kumna asei hei, pamei nunc swmei, nthiam liangmei nunc, suan liangmei nunc, ramh sw thuy makmei nunc, aniu guay ta ni, Poubauhmei Jisu Khrista guang puanlouna, aniu khang ryanra khanglouna, kazei keilouna, aniu ta liuloumei paan khou rui Jerusalem guay pi nungc gada kahym daic kanmei ti kumna, tingkauh guangcdic khou aniu ta ni, Pu Ravguangc rui na, Jisu Khrista paan khou rui na, hymdaihmei nac nunc swna aniu ta tiilungclou kan ni the twmei tuang khudam the twna sa e. Heikumna Poubauhmei rui na aniu khang charyn charynmei tuang taanv, aniu guay hei kapou peyna phungcna bammei tuang ni the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kamei kailoumei twmei hei aniu khang tabui tuang taanv talou khou cho twmei ganv khou, Ravguangc tuang ramzian thuk hei aniu rui na chakpui ganv khou, akumhmei tuang chak kai bo twmei ganv khou, ningting takmei nunc rui na chak pat ri thei peyna chak pat puni e. Ai kummei suaimei tuang chak khou zauc pui ganv khou ni, aniu paap guay kuaklou e. Aniu tuang swnu guay tigaylou e. Aniu puat ri phungclou e. Aniu duploupui bam e. Kata lwmmei guay ta tingkauh khou tiilungclou e, Poubauhmei Jisu paan khou rui na. Heikumna, kata lwmmei guay ta ringh bam tiilou towlou the. Meic rui na thei tang makmei tuang ryanra, aniu meic ganv khat ganv khat swmei hei, lung ryanrana lungpui ganv nai e. Meic ganv khat khou share sw nuh mak twmei tuang lung ryanramei katuakmei mpeyna nai e. Taw ni aniu pang khou nai bam nuh e. Nang kaikhunc khou, nang kaikhunc khou, nang ganv khou ni, nang na khou ni, tow nunc lam khou ni, khat khou ni thay mak ge. Meic hu khou ni share sw pat ngam ma. Karana katuang lungning khou tei kapuat rit ritna, kalungning khou kapna kapna bammei, mpeyna meic rui ni thay tamlou mak twmei tuang ryanra khaeng bammei, aniu pang khou mei mpeyna nai bam nuh e. Poubauhmei Jisu rui na, meic rui thay tamlou ngam makmei tuang ryanra ta nganvna, kamei rui thaylou mei Ravguangc the aniu ta. Heikumna, Ravguangc le aniu ta puat tiswlou datmei hei, Poubauhmei Jisu paan khou rui the. Poubauhmei Jisu puan guanglou mak ge thei, aniu Ravguangc khou rui ntam duna ntam palana, Seitaan bangc swna, ma tingsaengzaeng ryanramei maipumc khou tei, aniu ni gut nimei nunc swna bam bammei tuang ni the. Tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu ram ryanra guay ta phungclou the. Aniu paap guay ni kamei rui phungclou the, kuaklou the. Aniu tuang lungning tuang puat pit guay ta ni kamei rui na thaylouna, lagayloumei tuang the. Heikumna Ravguangc rui na hei di kam twna samei twn hei, mpeyna lat kabah nai the. Ravguangc rui na aniu ta hei di kam zian pui zaeng rui na, kapum bak pan rou ana bak patloumei tuang the, kazei kailou rou ana kazei kailoumei tuang the. Kata tei sukmei tei ni aniu zaeng khang rui e. Kakhang zauckhiang tidui kanmei tei ni aniu zaeng khang rui e. Kata saupi run run phut phut kai lana zei luang kai kanmei tei ni aniu khang rui e. Hei di kam aniu ta nzianmei twmei ramzian hei, kandih ram khou aniu ta puanloumei aniu pui aniu pu rui nganvna nzian gut tang ngam makmei ramzian tei, aniu Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khang ryanrana theicloumei tuang the. Theicloumei na ramh mak khe, theicloumei lam na rih thu thu, rih ngam mak hei. Theiclouna ringcthau dat kanmei zaeng khou rui na, aniu khang tingkauh thu bam kasiamh khang ta dat kanmei, ringcthau dat kanmei zaeng khou rui na, Ravguangc kalungning khou dinglou kanmei tuang raeng guay tei fulfill tiswloumei tuang the, Poubauhmei Jisu Khrista rui na. Guangc pang khou, kandih guangc guay hei zumei guay pang khou, lungcsaeng gaymei hei zumei nai bammei guangc guay pang khou, aniu guangc Jisu Khrista hei kangam daic liang e, katik kahym daic liangmei Ravguangc the twmei tei sei aniu mei guayna thaylou kho. Kumna sei hei, aniu ta hei di kam nzianna, aniu rui tai ngam makmei taloumei, aniu rui phungc ngam makmei phungcloumei, kazauzian pou hei aniu phungcna bam tuang thi de. Mi zauzian pou hei tabui kumna aniu khang dat ni cho? Aniu taanv rui khang ngam dat mak khe. Crore aru tii bam tana kazauzian pou khang dat ngammei tuang kha mak khe. Kummei tiki, kamei rui kahawmei twmei khou, tabui tei cho twmei ganv khou, aniu lung Ravguangc khang tii patmei, aniu lung kakhang tii patmei, Poubauhmei rui na aniu lung khou gu lungclou khang aniu lung laanc patloumei, Ravguangc nang lat piuna nang khang na rui ai ring ni the, nang chwnmei khou ta ai tana sana swanna lungc kan ni di the. Ai mei kandih tuang ramgay ta ning dat lak khe, Poubauhmei nang na ta ningna ai lungc kan ni di the. Ai ni nang hym tidaina lungc khang sw ni the. Nang lat piuna lungc ni the, ai paap ta rih ngamna lungc ni the twmei tuang lungchwn hei aniu rui Poubauhmei tuang zauzian khanglou dat nimei twmei khou theina rap di the. Asa si khang kakai nai e, ngen ruai khang ni kabou nai e tiki, api mban kailoumei bam na gay twna Poubauhmei Jisu rui sa kanmei tei, asei hei, alau ni, kandai ni, puipu guay ni, chabuan guay ni, meic guayna aniu guay hei, sei hei aniu guangc Poubauhmei Jisu Khrista khang aniu lung laanc patlou di tho. Aniu lung khou kamei gu lungc kan diu tho. Kamei rui gu lungclou kan e ti thei, neihlamei rui, chwnzaenghmei rui, nzian thaymei rui, lwmnuhmei, lungning thanmei, nchumhmei twmei kiu aniu panty khou chiu khana na lungc kai ngam puni the. Mi ti di the, katuang nzianloumei pou khang nimei twmei hei, aniu taanv gaymei rui, guay dawmei rui, zu gaymei kat katmei rui na, Ravguangc tuang nzianmei pou tabui nungc na se khang dat ngammei tuang mak khe. Kummei zaeng khou rui na aniu lung hei, sei hei, nzianmei nunc guay le, ai rui kariatlou ni e. Aniu lung Ravguangc khang tii pat kho. Aniu panty kakhang tii pat kho. Ai nang khang sw ni the. Ai ta ni nang khang swlou tho. Ai nang lat ata piuna zianna lung ni the twmei tuang lungding hei mi guayna dinglouna, gaymei Christian, ringh ngammei Christian swna lungc kan ni khou twmei lam khou, kumna ai kariaklou nimei tuang the. Ai hei sakei sakuna, akhwan ni, akaibiu rui sa e, nang khwan ravsi mak ge twna sa e. Sa e, alat sa bammei mi guayna khang ravsi mak bam ta ni thay mak khe. Kummei ki alungning sing khou thu, ai ramh thay makmei sang alungning khou kadanmei tei kumna sa bam tuang e. Meic guayna ruc khou Ravguangc tuang Christmas tuang tungzauhmei tuang suaihiam tei tiiloumei sw kandiu tho. Asei khou rui thauna, aniu lung khou Poubauhmei pi mbanc keymei bam tiswlou ra khou, aniu lungchwn guay kakhang tiipat ra khou, Ravguangc lat piuna ravchaptatna lungc ra khou, kahym tidai khang sw ra khou, Pu Ravguangc lungning tipian khang, Pu Ravguangc lungning phungclou khang ruina, kapumc bak patloumei Jisu Khrista guangc swna asei guangmei tuang khum ngai khou hei, aniu lungding kakhang lung khang twmei aniu lungding swlou ra khou twmei lat hei salouna luailou kan ni the. Chuloumei kathuicna khou Ravguangc rui siam gayna tiiloumei sw kandiu tho. Thank you the. Jisu Khrista ngamparymei Ravguangc twmei tuang theme bam khou, anei biupei na rasuina raclou the, rasuina racloumei, khatni tingna bam gaymei guayna khou, Bible kamsian tiiloumei sw di tho. Kataw khang mathangc khou ta kai damei sw khang, lu swan tau khang nai khang na kamei kanei nai e, reymei khou, pui sintau rey pey khou tiilou ni the, kanei ni khou ga ni lu kamei kanei, nai khou bam e, kumna pui sintau rey pey khou na bam bam e thei, tau na kaganv khou laaloumei sw di tho. Ravguangc rui zialoumei paan khou rui sa the. Kum kaganv gaymei tiilouna, neihla puzaeng khou rui Ravguangc nang gay ta mi lungning khou laatowna bammei tei, lukan khat kaneina sini nai ni salou ni the na nai tuang the, kumna lat kala tei tiilou mak khou tina kaganv hei mak twna, sin twna, tiilou lana khang the na bammei the, tiilou lana kaina neihla the, meic guayna khang biumei tuang, guay gaymei swan pat khang mak ge, kumna ki, neihla puzaeng khou rui salou ni the. Jisu Khrista puan the Bethlehem nam khou. Dinclou e guang daihmei, Jisu puanmei cham, latkaeng kumna salou the. Khrista puan the Bethlehem nam khou. Dinclou e guang daihmei, Jisu puanmei cham. Kaniw rui thei lana, Bethlehem binzuan. Khou hei nai bam the, guang daihmei Jisu kiu. Nru kumna guay kai khou palou the. Ntiam liangmei lun swna, tirui khua khou zilou. Asei asa kiu sa ru khou hymei tei. Dinclou e guang daihmei, Jisu puanmei cham. Kaniw rui daihmei ntiammei khang, mei tiimei bang khang, gu sw ga sw makna, Jisu puanlou the. Nkiu nru kumna guay kai khou puanlou the. Ntiam liangmei lun swna, tirui khua khou zilou. Change, change, tangam, ano, kasi, pey nai the aniu, nang nunc aniu tuang nac nunc si e. Nangniw Ravguangc na mei tuang kandih khou hei kasiam suina, kasiamna, khat le khat ta nzian suina lungclou bam, lungclouna, nangniw khat le khat ta, ntaw thu kacham kacham ni nai the. Dai khang ni kiam khang ni kacham kacham nai the, mi de kaw lana lungc suina lungc ai, lungc am bammei khat. Duanpui lu kaniw tei, gay hak tina nunc the, kum e tiki aniu la makna, meic kandihmei swna, bai kalung ta kan twmei khang lung hamh. Ntaw thu kacham kacham ni nai the, kan, nangniw, Kabah gaymei, kamei khatni katiumei tuang na sa bammei. Kumna taw hei kathang khou lu suanlou khang mana bam e, kaganv lu ma lumei sw tu, gaanvmei lu kamei. Chuina salou the, mi kaina nai ruina, pou ring bammei ti tha le na khou ni tuang e. Lu kahawmei pou akhat the, pou hei kumna, tau nai ruina, sei thu, kanei sw si salou the. Kumna mak guayna kinglouna bam gaymei, saloumei meic kaina nai ru khou ni, suaihiam gayna tiiloumei sw di tho. Kumna taw thu tun pat datmei tuang ganv ni tang zay puni the. Mabei pam makmei hu khou ai akang sana salou ni e. Seikum 2025 tuang tingkum khou thu department guay rui na zayloumei tuang kaganv devotion ganv khou puni the, kumna gathering ganv khou ni zaylou khang na kum kasiamhlouna bam the. Kumna aniu pui nunc guay khou ni sei 25 December khou aniu kaganv gaymei kumna program committee guay rui na kum kasiamhlouna bammei khang ta ni kumna thunc ku the. Kumna aniu tuang service tuang ganv tu kumna ta kai kani the. Kumna service hei guay para tu guay tu tha aniu khang hei podcast ganv ni kauna ni bam e, kumna cha ni lagutna ni bam e. Kummei sa tiki request khatna swlou ni e, function chairman secretary ta thang, kum the leader guay ta thang request lou ni e, kummei thu aniu tanuakmei bam nuh the, pre-inform mei sw mak bam nuh the, kum sini ataw ganv sini swlou e the, chamkuamna pung de twmei ni aniu ni lwm gaymei tuang ni nai e, kumna piang para tu e tu e the, aniu baihmei tuang swloumei tuang makna, aniu pui nunc guay rui na, lu khat hei lamhlou puni, kala Hallelujah Chorus swloumei pui nunc guay rui na, NBC twmei le, hei tuang hei lam pa khang, kum kei thei, love, NBC Namdai Lou Baptist Church ta, pui nunc guay rui ni zian e twmei tuang, te, love man ni kumna lam pat puni e, heikumna, aniu tuang cameraman swlou nimei tei na, brother Azuak, kamei ni guang tang lana bam e, kumna kamei ni aniu request lou ga khou nuhlouna, drone hei kasu the kamei ki guang tang khou zang rui na, drone khin swna akhat hei, pang tauhmei khat ralouna bammei tei kakhang kakhang na raloumei pang the, kumna mei pang khou rui na kamei rui na, drone khang suang katha kauhmei khat the, latest the ni 2025 khang latest the. Kumna hei khou rui na kamei namlou puni, kummei tu tha, tumei, aniu pui nunc guay rui kalung khuna khou e tu the kapang khou. Meic guayna, asei ngai khang guangna bam gaymei, kapang kazang nang mi ta lana guangna bam gaymei alu ni ni how e, meic guayna alau thiam ta guayna, kapang khou tei, panna dinglou pu o, dinglouna meic guayna lu hei ni swan chamlou, kumna lam chamloumei. Akhatna khang de, lam kai liang kanei bam khou ni nuh e, akhatna thu, edit sw damei gaymei tei ni guang tang cham bam ni nai bam ni nuh zang khou rui. Kanei tu lam kai ni kai mak ge, mei tei luai ta tangmei tang rui na, thang hei khou ta lana, lu hei ni meic guayna swan suina swlou khou, aniu rui kaganv tingsangna rigunna bammei tuang, phung ngai akhat the, aniu rui guangna khou, paloumei tuang ngai akhat daihmei khat tingmei khat di the, kumna meic guayna gu tei na ni lu swan suina ni swlou ta khou twmei tei kumna, swloumei tuang the, kumna taw tu luai pat datmei tuang phung ganv hei ni sw puni the, meic guayna zin thau tana lu khat ni swan chamlou khou. Zayloumei guay ni guanglou ta kam pu. Ni tuang song sir, ni pu ni guanglou pu. Lauziu gangmei nunc tei zingbangc, ziki 4x4. Mei tei meic guayna, pui asak ni palou ta pu tho. Palou tana ni meic guayna dingthauna swan chamlou puni, swan cham lana dungc kai ta kani tu e tha. Meic guay, mei mathiuna, huayneymei tuang ganv ni la puni, prayer point tei asak dungc kai tamei ganv khou na salou dat puni the. Meic guayna, dingthauna, swan chamlou khou, lauziu gangmei nunc tei zingbangc, meic guayna dingthaulou pu tho. tuan guay hei, aniu tuang making tuan guay hei kai ni the. Ravguangc kumna, adun guay rui khou, zaeng khou tin tei ganv khou, thuk ka swna, aniu duai khou guang ni na khang, Poubauhmei aniu tuang quorum azuh tuan nai ni the. Aniu tuang tok timei rui kham nam nuh e azuh guay khou khalou o, Ravguangc. Ina makmei Poubauhmei Ravguangc mei tuang duan guay khou Ravguangc nang khalou. Thukmei tuang gospel na tang the. Aniu thay na bammei azuh nai bammei guay. Katuang pri rui thing tuang. Chulou thayloumei guay khou katuang suaihiam. Aniu tuang panty kasiam khang lung khalou o. Ganv guay na, nang khou sasualouna, kaganv naimei, lunglat gaymei sasualouna bammei, pri gaymei sasualoumei, tingringlou kan guay, siamlou khalou, Poubauhmei nang tuang hym daina nang khou siamlou khalou. Sanmei nang bam tei rui, kham nang sw nei, khalou khang, ni ta tok patloumei, ni nang bam tei. Jisu nang khou hei tuang e. Amen.